bermain rutin bikin burung lebih aktif dan gak gampang bosan. Aktivitas ini juga bantu menjaga kebugaran dan kesehatan tubuhnya. Interaksi positif bikin burung lebih jinak dan dekat dengan pemilik. Mainan sederhana seperti ayunan atau cermin bisa merangsang mentalnya. Waktu bermain juga bantu kurangi stres dan perilaku agresif. Burung yang bahagia cenderung lebih rajin berkicau dan ekspresif. Luangkan waktu setiap hari untuk bermain, burungmu pun makin percaya diri. Bonding yang baik akan tumbuh dari kebiasaan bermain bersama. Luangkan waktu setiap hari, burungmu akan jadi lebih sehat dan ceria.